Tata chu ti ka vet hi chu, tayar lhei chu ka vet. Ka vet le. Nung lhei ta, ka lung sona chu na. Ka hung din doh hi chu, ka hung din doh te lang ka vet le, ka ta ka ke, ka keng ka vet le kithing tui tabang lung ka mu. Ka ta kai ka lhep ma ka vet, ka mel chu tan le ta chu. Ka vet a thi lung, lai lung ho chu vet, keng ka vet ma chu ti khi in tin ka mel chu ke tan le je na. Ka tha khi kit in tin cha chu hung na che che ana. Ka nung lhu chu, ai, ni hung dam lou ve ka ti. Cha chu mi na che, na che, na che, che, che. Pa kha jo jo nung din doh man chu. Ka din doh, ka ta ka hon, pa la chu ka vet kit ni. Ipi ti a moi lai na. Tiam ta ka to khom pi o, kichau lou chu a lungdong. Tin na chu ka vet na, ta ka tha khi kit na lai chu ka tha. Hiche Hope Foundation WhatsApp group min in 5000 hi na, lou le ai na kichoh na na man ding ham, ahilou le nangin man thei thei na na man ding ham in hiche 5000 hi kan choi pi in, nangin kipah le nei ga sa. Pan. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, sopite ho, nabonchauvin Hope Foundation WhatsApp group min in nikho pha kahin bol uvin. Tumasang langa iloipau, isopipau, social media a eihot ling mama u, comedy lang hihen lang, ahilou le adang dang ipi ipi lang hijongle, eihot ling mama u na. Iloipau Bemang, nahet diu ahin, nahet cheh diu katahsan in. Ama hi gari a accident a kisukha e ti thu hi najah soh kei diu katahsan in, ipi ti kisukha ham ahilou le hoilai a um ham ti hi mi tampi ahelou i um diu ahi na, chujeh a chu tuni nikho a hi kaloi kagol, ka group members ho, Hope Foundation WhatsApp group members ho, kaga vil diu ahin, ipi ti kisukha ham, hoilai kisukha ham, tua hi hoilai thu lel ham, hoilai mun a um ham ti ho hi a details thetna hung kidong ding ahin, sopi u le naote ho abul a pat achaichan neihin vetpeh ding uvin kahung tauvin, tuhin hospital langa kaloi hon eingai diu ahitan, che taute ong. Okay, bye guys, see you there. Ka bag hi ka keychain hi nal nam guys. Wow, oh my God. Ole ong, bye. Ole kipa me, tuni nikho chan gei a tahsa dammo na chung hijongle, kivilto thei a, tahsa damna eipeh uva chungnung pen Pathen kathangvah uvin. Keiho hi, nei nahet maithei u hin na, my brother. Keiho Hope Foundation WhatsApp group tia hi group khat hi kakiform uva. Keiho hin ima tampi pi vang chu ahipoi hijongle, tia boi hahsa ho hi khat le ni hi vil thei dinga kilom ho hi kaga vil jiuva, jo kham kham tia chu, lou khat le ni kichohna na man thei ham ahilou le, man thei khat na ipi a hijongle na man thei dinga neo khat khat hi kaga kithopi jiu ahi na. Chuchu tuni nikho in na neipoi ahilou le na genthei tia hung vil kahipouvin na, ngailutna jal a loi le gol hina jal chule, eiho nam sunga social media langa imacha hilou vang uva chu eiho iga kichepchat vai le lou ji le, mi het khat chu iga hi jeh uva chu, ute ho, nute ho toh kahung vil u ahin, kipa min chule mi tampi jong hin na kisukha ho ahi ti hi ahe uvin ahila, ahivanga hi ipi ipi ti na kisukha ham, hoilai iti na kisukha ham ti hi ahe koimacha umpoi na. Chujeh a chu tuni nikho a hi, hiche ho ga het ding, mipi ho het dinga kilom ho ga hetsah dinga, ateng le keiho group min tampi hijongle themkhat ga kithopi a chu kahung ahin, kipa mama in chu, na kisukha dan ho, ipi ipi dan ho nasei masang a chun na, nang khatvei self introduction khatvei ga kibol le chun na, mipi japi hetsa hita jongle chun nang le nang chanchin kiphon lhah khatvei nin neipeh o. Kei le mi nahet dinga chu Bemang na. Bemang Kipgen kahin, kakho chu Chassad, Kamjong District, Sub Division na. Ban le insung kanu le kapa um nalai na. Insung mi pasal ni, numei thum. Kei nuai nu ji nei ta na. Ta kajinu hung kit le mi sagi mama. Khat pot na vang a. Khat pot na khat um lut kit chu na. Okay. Hichu amaho insung chanchin kiphon lhahna neo khat ga het dinga lom ahin. Nang na kisukha dan na da. Tua hi hoilai na um ham, ahilou le ipi, iti ni a, hoilai na che le na kisukha ham, hoilai na kisukha ham ti ho chu na, na kisukha dan ho chu, akipat ni a pat na, tuni geiya na kimanchah dan na, nangin chu chu nin seipeh le chun kipa um inte. Ka kisukha ni May 4 ni hin na. Exam board a hi ka kigot na hin. Akipat na hi exam hi date 24 May hi ana. Chu prepone an bol lou date 1 ni a hi ka vet le date 9 ni a hi ka chuh tan na. Prepone a chu phat na chu phut lou helou a date 3 ni a hi Phaikot a ka hung gir o. Ni khat na kimo lhun kit lou chu lamkah chu. Phaikot a ka hung gir o, Phaikot a jingkah pung 5 pat na ka hung kipat chu. Lamka hung lhung pei ding. Ban le Lamka kona chu Kangpokpi che ding. Kangpokpi a kona hi Dimapur. Dimapur a ka pi ding a. Exam chu Dimapur a chu na. Chassad na kona chu Kangpokpi lhun na ding a ni thum ni li ve a jong ngai chu na. Process sao mong mong, ka hung kigot chu, akilhun pei lou vang ana. Lai chu ka hung le guna chu tui li phat na. Hoilai gun, hoilai lou, hoilai kikah. Ta Bijang kom gun khu na. Tata in gari ho pu jin khu na. Chulai khu. Gari a, ka gari u Eco Van an het doh. An het doh kei a last pen a Eco Van sunga chu last line a ka tou kit. Akeh khat ni gari sunga tou lou a safety man kitua masanga tou ding lou jong um na. Kei chu ipi jong ti sao ding ta hi. Eco Van nu la chu phone lai ka ve. Tui cha pel a pel hin a pel doh ta. Kei ti ken thim hin na. Kal doh ta. Hilang am chu phone ka chang oi gari hung nung chal ta bangai ka he. Ka vet le ka masang ho chu kichom lhon ni mu ta chu. Ka mu phat na chu ka hung kin ka vet le bang gari chu free a hung nung len ta na. Phat na chu ka phone ka vet na Eco Van window chu ka kikho doh. Ka kikho doh le hin a lampi khun eiti safety man china ding ka ai khu tang u hi a la hi lei ba. Ka kikho chu ka kikho doh. Pu di hi um lou chu. Phu e vang chan nu ding hi a. Ka vet le cha ta lou. Ka vet chu kiman cha ta lou ba ka kinung le lha. Ka kinung le lha hi Tata a kang a nung chan a ho ka chu. Ka malang ka vet le. Tayal chu a malang hi hung thei kit. Lai hi bang langa chu kikilih doh thei lam tai ka kilih le mi bang chu kichai ta nai ti hi. Ka kilih vang a chu ti ka mu chu kikilih be thei te lou. Chuphat na gari hi eiti thim, eiti langa hek, eiti langa hek kat hi chu. Eiti hek kat hi. Eiti kat hi. A kat khel a le hin, eiti thim ei jeh na kep sa chi kit di jeh na hi. Eiti kon le kat kit ni chu tayal hi. An le kat ho jang kya hi ta hi lou chu la hi. Ka oi a nem lai ta hi. Lai hi chi a lang si si hi ko ta hi chu. Tayal ho eiti. Ama lang kang in bo ta. A nu lang kang ko mai ka chu su. Tu riam lou chu ka nu kile la chu. Ta ka mut ta bang ai. Ka hung kinung lih la chu, tul ka chu lei thi kam chu, gari a nung lang tayal chu, kom chet, kichai chet. A balang hung nung. Acha, acha, acha. Na vang pha e na. A nung kei chun, a nung lang in a ta, a malang in jong. A hung nung lhai chu, a nung lang kang in a ta, a malang jong khat a ta, kit thei, a malang se se a hoi chu. A nung lang ei le, kim te hi le thei le. A nung lang chu, na vei tha le, e kichai di ta. A malang jong chu na. Ka kilih doh men lou a, lai dong ho ta di chu. Lai dong ho ta le, la kihin. Ka chu tayal chu langa he kat jeh na chu bang ning lang chu kikilih a nang a ning in kimu jong le, jong le kisave thei dam ka ti le. A tayal an le kat kit phat na chu. Safety man china le, Tata china di ti dung ho hi hi le na. Ti dung a chu ti chi a an le kat kit na a hom ta tu a hung phat na chu pai te. Hin le kat hi le na ta kha lou di chu na. Ahivang a hin le kat hi le, a le gari a, ama gari a chu lhu thei. Ale kat hi ale chun eiti lhei ding, khulang khi lha mei thei. Kibung butin mei thei. Hiche chu, na kisukha kha ni khu a chu na. Number jong ka nei lou, ahivanga number keu khat in in call a. Na loipa Bemang thu chu na het doh am, an ti a, ipi ti ham, Chassad langa um ahilou ham ka ti chu. Hiche jingkah a chu, na status chu ka vet na, ahivanga chu, Lamka lang na hung di thui vin na sei lou, na status chu ka ga vet le. Tulai ka mo lung hel hel le na ti ham khat na. Ipi na ngai a, ipi thu tam na ke ta na. Tulai ka mo lung hel hel le na ga ti chu ka mu a. Umdan chu, hiche pet na chu, hoilang hin hung gei man ta. Na loipa Bemang kisukha in, gari in atang kha in, an sei dan chu gimnei val chu, gari in an tang kha in khu ahe tapoi na, apet na khat vei ading in ale lhu in khu ahe tapoi e. Aga na gang in Lamka lang District Hospital an del uvin, damdoh jou ding hinam, ipi nam ka hepoi, ati na kei chun hung lhung va tam ka ti lou, hung lhung hih lai un ti an del peh lou hin na. Ana chi in ti na kei jong chun lang nung lhun lhun a kan del le. Ama asei hi na ma a, nung lhun a lai an um pet na kivet na chu, ka ti vet na vet thei san nei lou ta. Lai mi hijat a kikhop vang a nang ol ka, nang ol ka ngen chu kija ta chu. Na ti a na el na, na mit nan ha a jong le. Second khat, second ni kah le na le sin pai jin tin, am pet na tua vang hin na hoi mong mong, na dam mong mong ta na. Ani kho a vang chu ka ti i vet na le. Ni lang chu ko jong ka he he. Ti jat jat um chu. Hiche, na kichop la a, gari na ta ban chu ga jom len na. Chia chu, an sei dan chu na din doh man ho tabang a sei na ipi ti hi am. Ai ta ta chu ti ka vet hi chu, tyre lhei chu ka vet. Ta ka vet na. Nung lhei ta ka lung so na chu na. Ka hung din doh hi chu, ka hung din doh tak lang ka vet le, ka ta ka ke, ka keng ka vet le kithing tui tabang lung ka mu. Ka ta kai ka lhep ma ka vet, ka mel chu tel le ta chu. Ka vet a thi lung, lai lung ho chu vet, keng ka vet ma chu ti thi in tin ka mel chu ke tel le je na. Ka tha khi kit in tin cha chu hung na che che ana. Ka nung lhu chu, ai, ni hung dam lou ve ka ti chu. Cha chu mi na che, na che, na che, che, che. Ta kha jo jo nung din doh man chu. Ka din doh, ka ta ka hon, ta la chu ka vet kit ni. Ipi ti am hoi lai na. Tiam ta ka to khompi ho, kichou lou chu a lungdong. Tin na chu ka vet na, ta ka tha khi kit na lai chu ka tha. Ok, tua hi anunga hi ga sei le nuijat um a, pet na tijat um di dan chu na. Gari khat, Shaktiman, Tata khat in i keng a ta i mit ta a kive kiti chu nung di di ana. Tyre chu mi telang khu ya mi ta sei chu ka ve. Ahile, kuin nan sa sa ipi iti ti hi a. Chu jo a chu lai ka lhu na ko la tham khat in dop do va. Cha chu khu ne na lai. Lai khu chu khe na lai. Ahung ha ne chu lampi kan jo va na, chu hung ha ne che che lai chu asa na che che tai mi pu gang vi ne ka ti le. Gari hol da kisem o chu. Gari ti ti an hol mi na che ta, na che che, na che che ta. Cham ko i Bolero khat an hol. I keng kitum thei talou window hon u chu lang sisi chu pu langa window hon vai ti tin. In pu a Bijang a, Bijang hi oi lai ta. Painkiller khat in kap. Tham khat jing nom jep mai vang mi va lampi nup mo to. Ga tham khat thuam kikai jong le na ya mi yang tang tang ti chu. Kei chun chun ka ji kithiri tam ka ti. Nang lunggel a jong ti vang le kin tu. Mi a thi chu na. Thi ti ti lun le. Ka dang a cha le. Chun ka ji kithiri tam ka ti. Na be sa kong pen hung ke, kong kal hung ke bu. Chulai nung kuin nan pu ai, chulai nung thun va iti ti ni kiman cha om kijen da chu. I ko ve na ka hung topi na. Kat Samuel na, Chetri na, aman. I buipi dia ngum te lo, passenger la hung kiung ni na, sama chu passenger lian. Kin kilhonpi tange ta cha gari nei te hi di ba, Bolero khat an la ba. Chulai mun cha nai. Chulai mun cha nung thun va, doctor hon ipi pi ti, asei va ipi pi ti na jen hon. As lai ka hung lhun lang chu kiong ka ha het te na be se. Kahung lhun u chu kahet na. Idop lut uva emergency room a imutsah u chu mi na behseh a. Amit kahang a chu mi kamu chen lou ahi bou. Na behseh in tin. Ha ihei jongle na ta chu. Lang lung ho chu mi hei le. Ta hei jongle na. Pat a chu jang kia kamu mu chu. Chu a pat na chu iti tam jong. Chu a chu na. Ahile, khu nan het them khat nung ol jep lang ahi doctor hon ipi pi sei vam ipi iti hi. Ani lha a, kahung ni lha uva chu na. Asei leu, chulai a ultrasound ho kila ding, kijen thei dam, kijen thei lou dam, ti ho check ding, kipe ding ati uva na. Ahile, tua hi nung umnau hi sot jep jeng ta, hapta ni lang ham khat ni ta na. Ahile, hapta ni, hapta thum, hapta li lhing di ta. Henge hapta li lhing ding ta na. Ahile, iti da, lai mun a hi kijen thei ding a sei ham ole iti ti hi a. Lai mun a kijen thei nante ti. Kei jong chu kipatna langa chu private katiu le na. Amahon i refer na hi uva na. Lai kijen thei nante ti tin. Ultrasound ho, CT scan, ban le dang dang ho kala u le. Agu chu spinal cord ni na. Number chu ya ya ti tam. Spinal cord ni boi. Ban langa email gu ahung len pa hi na. Chilang hi ke. Agu a chu so si si chu ya, khat chu ahile mi, aphe chu ahile mi. A ke, ata ke chu hui bet nu hi. Hapta khat lang chu hiti chu dressing abol a hung mun ta. Namse ta chu hung kija ta, nam val ta. Hapta khat jou a chu. Chuphat na chu operation bol a pheu si chu at lha uva ta. Pai na mal phe um lou dan ta. Langa agu hi kimu hi chu. Pheu si. Amun phat na chu na. Lang si si bol na chu at lha uva ta. Tong ta chu. Ka te da chu ti chung damdoh kit na ding a phat lut the de chu. Doctor hon iti phat lut de ti. Tang le khat lang beh kin ben lai me che. Khat khat lang. I mi a phe chan lang bol a kia la tong ta chu gu kimu chiu kidit ding. Chiu le email vun tham khat lang ai la do ding di kit ding. A be tu le le diu ta chu. Mi i mal chu ti le, i tahsa la la ding a phe tam na pen ya. I vun ki, i gu kimu le va ki at doh kiti chu phat hung lut de ta na. Mi weight gi ya ta khu na. A mal chunga hung pa na pu ke chu. A weight. Sal wala, sal ke a di dan ta na. Gap ta ni ya ta ni. Email jong kiten toh kilou ta. Ni kisu kha masanga chu na mal na gap te ya ta he. Na mal chu na tan kisu a dan ta. Tai, tan sang a neo kigoi. Lang di di ka to jong um lou ta chu. Pheng. Lang jong nu lang jong pheng ta, ma lang jong um phem kit lou. Na to lang a na pu ma ta. Ka to jong am te lang. A pheng kichai ta. Ahile na keng kisukha na ho na. Khu helou lai ho ma. Khu helou, khu he nam ole he lou ma. A he na lai, a min pan hi lai hi a ji nai chat thei lou chu. Min dap ma le chang dap kang thei thou ke. Eva ya ko na chu dap kang. Na dei nang keng chu chat thei lou. A kisukha hi lou va, a dam lang keng pa lang ho chu min a toh kha le khe thou. A dam lang pa chu ka cha sa thei kit thou chu. Lai nang ho net vang a na. Ka keng jong ka tum thei lang hi. Chat thei lang pa chu thei na, vei lang bou chu na tua serious. Vei lang hi. Lai a phe ho kia la kit nei la gu hoi le net le lang chu chat thei lou. A chi lai bou chu chat thei lou ya, a chi lang, a na lang, a chi lang sang ho he. Khu het tho na. Lang a chu chat thei na. Ka ta lam le le ya. Okay, chu in, tua chu na thu leng na chu na vei lang mal bou chu chu na. Mal to gu na. Lai ka mal gu to. Lai kia na na phe. Chu a dam na ding vang he phat ni hung lut tho di ya di chu. A phe. Hoi lai lai ma chom khom na thei dia ko nan chom khom va an recover ngal lou leu na. As, boi chu, dre, oi tan le khat nang an na mun man hi le na. Phat lang hi di hi ta. An na mun, ti a, a koi koi lan ka va chu na mun na dan. May 4 ni a, Kang lhona khui a chu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ni chu ba. Nam jing ta mi hung kipum tho jou talou ka khosi le. Lang amu phat na chu na, i sel chu. Mut jong ka mut lou ta chu. Ham jong kiham nom talou na val. Lou kikap lou le kipum hi thei talou chu phat na doctor hon vet le. Pum hi thei lou phat na operation bol a va bol na pheng a lha. Ale, ahile, na inkote chia chu apet pet na chu umlou ti a na. Na jinu iti nia, kon iti hetsah a, iti hung lhung kit na na ji? Kei 4 nia kahung a kakisukha chu, ani lha a hi amahon ahet u na. Ajing a chu kapa toh hin aman in del kit. Chasatna pat na chu, kapa neo hung kithahsah a, Phaikoh chan. Phaikoh pat na chu Bolero pickup khat lang chan a lhai khat um. Chuche Moreh a pat na lang hi di hi a na. Phaikoh a pat na Moreh chan chu mi hung kithahsah kit na gari chan del hi na. Hung pei na tete da chu. Moreh a chu pung 3 pung 4 da pat na hung kipat na chu lai hi pung 10, 11 dong hung. Asi emergency boina i na hi jong le, adel ha de dan ma. Gam tha mo mo. Pai um lou chu gam tha wala. Direct gari chena mo um thei lou na. Guys, Demang hi enjoy le gollhang ni sa ka vin na tin. Gollhang vang ai tapoi on na ho. Chu hi in na, ga het ding a kilom chu tu lha khat ho hung lhing ding ai tan na mai ba de. Tua vang hi, na damlou lai vang a dam tabang bang ni na. Tai kilip mong mong ta. Tua vang hi, em lut na ha jong le, na mo nui nui na tan na, pat na langa ta tin le, nui ma la la, ka le mau agin ji ki thong ye nga ya tua vang hi. Oi. Hapta khat ka sei chu la amun pa na. Anat lhau le tham khat na. Anat vang a hung thu nuk chem chu. Chi masanga chu mai sal sal jing na. Amun ho chun alhun ana, na sal ta chu. Ahile tua hi, na kijen jen ho hi, na sukha ten na jen ham, ole no na kijen ham, iti ham? Lou ho na. Ava noi mon cho va chang ka ya health card kan bol doh kit na le. Oh, oh. Health card kimang thei ham lai District Hospital? Health card kimang. Kisu. Akipatna langa chu health card kabol u le, ani khu nia chu, ana kibol lou operation ho, ana kibol chai phat na chu. Agei tai tiu. Hapta ni lang khang um phat uva, no hen nam sot kai bol ve health card tia an tha bol bol kit u le. Chiku na. Akihung lhun lhun a chu emergency ho sum tampi pi lut ho ahi tin le health card kibol masat pen jing ahi a. Emergency ahi a mi koima um kit lou na, chumi khong chumi KKL lang ho koi kom in kihe ta lou na. Koi koi ni boipi ham. Emergency a. Sum a lut lou chon hong na. Amahon api uva kahung lip jep langa na. Houpi te kahi langa chu titi kaboipi uva na. Ijat hi. China na lou la na han na. Alut ho heta receipt ho koi uva cha chu kihon kale. Kipa mi sopi u naote ho. Hiche District Hospital a hi health card jong kimang thei ahi jeh in. Ami tekip hin health card jong ina kikhohsah cheh diuvin deisah ahin ajeh chu, emergency case ahilou le, sum tampi pi lutna ding ho, operation them, sum alen len ho lutna dinga ho, health card ho jong hung poimo mama ji jeh in, health card jong ami tekip min na kiboipi utin, District Hospital a jong health card akimang thei ti jong chu ina het ding uvin deisah ahin. Tin le mi, koi nahung vil, nahung kithopi ahilou le mi phabep khat um den na mai u da, amaho koma ipi akai na kipa thu nasei nom um am na? Ami tekip ma chu la, nadammo pet, koi nahet lou pet ho chu nasei thei lou ding ahi na. Nangin hiche video hin ve ho koma, nahin boipi hen lang nahung kithopi ho jong na. Thu ham neo khat nasei nom um le hiche video mangcha in sei le chun na. Kipa thu sei le het tam in na. Kahung lhun nia kei khu kihet lou vanga chu mi koi koi kithopi ham ti tin kihe talou na. Chuni khoa in boipi in kithopi hong u na. KSO nang, KKL nang, ban le KKK na. Gen khan lai kiloikhom hong, ang kithopi u na. Ban le loi le pai, YouTubers ho hi nang, actor ho hi nang na, actress ho hi nang jong le koi, pa chu mi hung kei mi ka het lou e tan ni, mi ni lou ho chu na. Ahivang mi i ngailutna i kichopi ho jouse chunga na. A chung cheh uva kipa thu ka sei e ti chu. Ka sei nom hin. A koi koi chu mention dem ke te lou mi. Mi kimu lou phat na chu na. Kimkhat ni na, a jing thai jou langa hung a chini khu na het lou. Chini chu as ka boipi ti le. Kipa me ti ka val na sei dim lou in di. A kihet lou phat na chu na. Na bon chung cheh uva ka kipah in na. Nei ngailut nau hi. Na bon chung cheh uva kipa thu. Kan sung ngo, henga ka hin sei. Ale, kipa me, ti chu ahi in, ahung boi ni a pat na tuni chan a hin khohsa, hin tilkholou a, hin vil a, hin kithopi ho jouse chunga, kipa thu ahin sei chu, alhingset in lah peh utin, tunin khu hin, abul langa kan sei ma bang in a, keiho group hin, Hope Foundation ka kisah uvin na, tampi vang chu ahipoi, hijongle, ka jo kham kham u, themkhat khat ka sep khom un na, tuni nikho in, nang dingin, tampi hi hijongle. Hope Foundation WhatsApp group ho min in, ka loi ho jong ahung ho na, mi phabep khat hi ka um uve, ahivanga chu tunia kiman man themkhat hi ka um ahi in. Hiche Hope Foundation WhatsApp group min in 5000 hi na, lou le ai na kichohna na man ding ham, ahilou le nangin, man thei thei na na man ding ham in hiche 5000 hi kan choi peh uvin, nangin kipah tah in nei ga sah na. Pan. Dang ho lai ta hin se kibol hang ta. Jo ting le, jo ting kibol nau te na, iti thu kila ma ga potdoh uvin. Hiche chu keiho, sopi u nao te ho nana het diu, ka tahsan in helou lai ho jong nei na het peh uvin lang, Hope Foundation WhatsApp group tia hi, WhatsApp group khat hi ka kisem uva, hitia chu lhaseh le hin, 100 200 ka hepoi, 10 20 ka hepoi, ka nei kham kham ka jo kham kham u hi, asep thei thei in ka sep uvin, teitei vang koima ka ti pouvin, ka jo kham kham u, asep thei thei, apang thei thei chu ka pan uva tia hi, kithopi thei khat le ni hi, ka kithopi jiu hin tunia hi, loipa Bemang chu anei poi, ahilou le genthei e tia ka hung vil u ahipoi, jo kham kham a ngailutna jal a chu ka hung vil u ahi in, hiche kei changval a ka kithopi ahipoi na, my brother. Ka group members ho, ka loi, ka gol, ka u, ka nao, ahilou le ka nu, ka pa ti ho jal a ka hung kithopi u ahipoi na. Amaho koma kipa thu chang khat ni na ga sei na. Kipa me. Nabon cheh uva, ima kijong le na. Ngailutna jal a, WhatsApp group mangcha na. Mi kithopi thei dinga na um uva, neo neo na tokhom uva, nang kithopi jal uvin, na chung cheh uva na. Nabon cheh uva, ka insung mi thalheng in, kipa thu kahin sei. Kipa me, tuni nikho a i loipau, i sopipau, Bemang, accident na chun, akisukha in, a accident e, tuhin district hospital a um e ti chu ina het u ahi in, hinlah a details hetna, iti kisukha ham, hoilai kisukha ham, iti ti ham ti ho chu ina het lou jeh uva chu tuni avil tokoma ma video kin sem a kihung kihoulim ahi in, sopi u le nao te ho, i kihoulimna sung uva chu deival jeh a i seikhel, i seival u chule kipa thu sei dinga lom, ga minphah dinga lom, akiminphah lou jong um mai thei ahi in, kin hichan chan a kiboipi, kithopi a, eihepha poi, eimin chonsah poi tin ana gel un lang, kipa thu ahin seina hihen lang, kin kahin seina hijongle, alhingsel in ana la jeng u hitin, tuni, i kihoulimna uva, i seikhau, i bolkhau um a le, chunung pen Pathen in bonchauvin phatthei eiboh peh tahen ti chu achaina pen a kahin sei ahi in, kipa me, hung dam loi loi na, tu masang langa sanga nasa cheh a hung dam dam le, kutvai khu kitung leuva kong kilen phat kit thotho diu ahi in, adam theina dingin taonan hin kop uvin lang. Tutua hi district hospital a um ahi in, lang hi ipi ward hi ham? Surgical ward. Surgical ward langa hi um ahi in. Bed number 9. Bed number 9, okay. Surgical ward, bed number 9 a um ahi in. Avil nom khat le ni loi le gol a um a hijongle, nahung vil jing thei u ahi ti jong chu achaina pen a kahin sei ahi in. Kipa me o, okay, chan chu tante.